Malawi Today. Mbuyomu Pensions na Malingo wakhala akutionesa za project yake ya kuwataka yomanga ma school blocks. Apa wabwera ndi final video yomwe akutionesa ntchito yonse momwe yatera. Tikhale limodzi pamene akutipasira zonse momwe zayendera. Pa 6 May mchaka cha 2025 ine ndi assistant wanga Tiwonge Manda tidafika mboma la Machinga mmodzi mwa awataka mtsindetsinde mwa phiri la Chikala Group Village Headman Kamblaje TM Lomba. Kumeneku ine ndidanenetsa kuti ndimanga school block imodzi ya makalasi awiri, ndipo anzathu odziwa zomangamanga ndi kuwerengetsera ndalama adatiuza kuti tikuyeneka tikhaleni ndalama pafupifupi 106 million kwacha kuti ntchitoyi itheke. Koma ine ndidamemeza achinyamata a mudzimu nkuwauza kuti ndatsogolera ndipo ntchitoyi timanga. Ndipo tidamanga ndi ndalama zokwanira 68 million kwacha yokha basi. Titatha kumanga bloko yoyamba, bambo wina mwadzidzidzi adatulukira kwa awataka dzina lake Hilton Ineya Banda. Ndipo iyeyu ataona ntchito yapamwamba yomwe idagwirika kumeneko adatipatsa ife ndalama zokwana 10 million kwacha. Ine m'maganizo mwanga ndidaganiza zowonjezera chipinda china chimodzi, ndipo bambo winanso wa mdziko la America dzina lake Henry Dayton Mukhuna adaponyanso 27 million kuti tiyambe ntchito yomanga chipinda chowonjezeracho. Koma ine ndidalingalira mozama zedi kuti timangenso maofesi pa sukuluyi chifukwa aphunzitsi apa sukuluyi amangokhala pansi pa mtengo ngati maofesi. Inde tidajambula plani yomanga ofesi momwe mumenera kukhala ofesi ya mphunzitsi wamkulu uja pa chizungu amamuti headmaster, ofesi ya deputy, chipinda chosungiramo katundu wa pa sukulu chotchedwa stores, katundu monga mayeso, mabuku, choko cholembera ndi zina zambiri. Komanso chipinda chija chimatchedwa staff room kapena kuti ofesi ya aziphunzitsi onse 16 apasukuluyi. Komanso chipinda chomwe timachitcha learners treatment room kumene ana akadwala ingakhale kuvulala kumene amakalandira thandizo lija amati first aid, pamodzi ngati zipinda 5 kuma ofesiko. Ndi kuonjezeranso klasi imodzi pa awiri tamanga kale aja, pamodzi ndekuti timanga zipinda 8. Ndi ntchito inalipo osati masewera. Thandizo la ndalama zokwana 44 million kwacha lidatipeza kwa awataka, ndekuti ife tidayikapo yathu 125 million pamodzi tidamanga mabloko awiri, ndekuti tidakwanitsa kumanga zipinda 8. Tidamaliza tidalowetsanso magetsi mzipindazi kuti kuwerenga usiku kusamakhale kovuta makamaka kwa ana a standard 8. Komanso aziphunzitsi akumatchaje mafoni mosavuta, kumvera wailesi ndi zina zotero. Ntchito yonseyi tidayigwira mu miyezi 3. Ntchitoyi itatha kuti apande yatha, ndipo mabloko athuwa tamaliza kuwapenta kuwathira utoto kuti akongole. Bungwe lina lotchedwa Bongo Worldwide komanso Baraka Charity lidandipeza nkundiuza za project yawo yomwe imatchedwa Happy Classroom, ndipo ine sindawinyawinya koma kuwalola anthuwa kuti alowe m'makalasi mwathumo nkulembalemba zofunikira. Taonani mmene zidakongolera. Amfumu awataka nawonso adali okondwera zedi. Maga ndi kuyangana ndi siku ndichito nogera ba size kubizidana disiye bazipira ndipo enawo nda mfumu a ofesi.
ana onse sichimwemwe chakecho tsiku limene timatsekulira kuti tsopano mutha kulowa m'makalasi mwathumu. Ndalama pafupifupi 169 million ndi zomwe zagwiritsidwa ntchito mu miyezi itatu pogwira ntchito m'mudzi mwa Wataka. Komatu ili lidali tsiku lomaliza kwa ine m'mudzi wa Wataka, lidali tsiku la chimwemwe zedi, komanso chisoni osalephera pokuti ine ndimabwerera ku nyumba tsopano. Anthu akagwira ntchito molimbika, mogwirizana komanso mwachilungamo amapanga zinthu zodabwitsa. Ndi zomwe ine ndaphunzira mtsindetsinde mwa phiri la Chikala m'mudzi wa Wataka, Group Village Headman Kambalaje T.A. Mlomba, Malawi. Mwakhala muli ndi ine mkonzi komanso muulutsi wa nkhani za project ya Wataka, Katswiri the General A. Kristu. 3 months in Wataka, miyezi itatu imene wakhala na madingo akumanga sukulu imene ya ku Wataka, ma school blocks, ndipo ntchito yonse inatha bwino ndi kulowa ndrama zoyenerera kulowa pamenepa. Ndipo ife kwathu nkumunyadira na madingo pa ntchito yonse yomwe iyeyo wakhala akugwira. Tonani tulero ana kuchoka pa mtengo kukafika mma classroom ooneka bwino ngati awa. Apa tikuphunzirapo kunena kuti ukasimikiza chinthu chimachitika, ndipo si boma lokha limene tikuyenera kulidikira kuti litipangire zinthu, komanso tu linakhala kuti ndi boma limene layendapo pamenepa mukuziwa bwino ma project aboma mmene amayendera. Bwenzi tikunena kuti ndrama zimene zalowa pamenepa mwina ndi mabiliyoni, koma apa palowatu ndrama zosachepera 169 million yokha basi, ndipo zonse zatheka ma classroom 8 amene amangidwa pamenepa. Ife tanena kale kuti tingomufunira zabwino zonse na madingo. Mulungu azipitirira kumudalisa. Subscribe, comment, like, osayolanso kupanga share. Bye bye.